by bowing 3 times. Bow, bow, bow. May everyone pay respect to the monastic community by bowing 3 times. Bow, bow, bow. May we all recite the verse to pay homage to the triple gems all together. อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ And now we will request for the 5 precepts from the senior member of the monastic community. According to the advice, keeping the precepts is the precursor, the foundation, and the origin of all goodness. It is chief amongst the virtues. Keeping one's precept pure protects one from succumbing to all evil behavior, brings joyfulness of mind, and is the harbor from which one can set sail up on the birth and death toward nirvana. Thus, without further ado, all listeners are now invited to recite the verses for the request of the 5 precepts all together. มะยังพันเตวิสุงราคณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงราคณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงราคณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิติสรณะกัมมังนิธิทังอามะพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกามเหสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี ส
สิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัจจปมาดาฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌัปปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติจัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุ bow bow bow. In the next session, we will recite the verses to offer the midday meal to the monastic community. Generosity is the mark of the wise man. The discerning will choose the right time and the very best of robes and basic needs to offer to those monks who lead a celibate life, because monks who lead a celibate life are an excellent field of merit, which yields the very highest merit for the giver. By offering food to monks, it is said that you offer 5 qualities of life, including long life, good complexion, good health, strength, and wisdom. Thus, one who gives will receive these qualities of life in return. Merit alone can be your refuge. Therefore, without further ado, all listeners are invited to repeat after the congregation representative the verses for the midday meal offering altogether. And today, our representative to request to offer midday meal to the monastic community are Kalayanamit Titima Soela, reciting verses in Pali, and Kalayanamit Punyathon Manijak in Thai. หันธรรมยังพุทธสาภะคะวะโตปุปภาคณมการังกะโรมาเซนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตอิมานิมะยังพันเตภัตตานิภัตตานิสัปริวารานิสัปริวารานิภิกขุสังคัสสะภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะโอโนชยามะสาธุโนพันเตสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆภิกขุสังโฆอิมานิอิมานิภัตตานิภัตตานิสัปริวารานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุปฏิคันหาตุอัมหากังอัมหากังทีฆรตังทีฆรตังหิตายะหิตายะสุขายะสุขายะนิพพานายะจานิพพานายะจาข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทินสาธุ And next, may I invite all the representatives to offer the requisite to the monk at this time. ถวายอันนี้ สาธุ สาธุ So just before we receive our blessing today, I'd like to announce the names of all the supporters for the midday meal here at Wat Phra Dhammakaya in London on this Sunday, the 20th of November, 2022. So all of our supporters in the name of the root teachers of the Dhammakaya tradition, whether it be the great abbot of Wat Pak Nam, Pasicharan Pramongkol Tepani, the Venerable Machuyo and the Venerable Tachiwo, and the Master Nun Kunyai Maharatana Upastika Jang Kunok Yung, together with Liu Han Jiao, Siripon Sipong Peo and family, Miko Chun and family, Bunyathorn Manijak and family, Titima Soila and family, Renu Calvin Jervis and family, Ning Chao Fai and family, Tanyarat Gol and family, Nitjat Jeng Jennifer Godwin and family, Tien Chai Chit Wichin Kun and family, Sakasem Anuthai Warina Abigail Tiratham Charan Jesida Janti and family, Robert Madison and family, Nari Samuel Mary Smith-White and family, Rana Supana J. Munisha Mutsidi and family. So just before we receive our blessing today, I'd like to invite everyone to close their eyes for a few moments to recollect all the merits arising from the offering of the midday meal here today. Think of a bright, clear sphere of light at the center of your body as a place where all your merits are being gathered together, merits arising from the request of the 5 precepts and from the offering of the midday meal here today. "2,500 years ago, as recorded in the Anguttara Nikaya, the Buddha distinguished between 2 different sorts of happiness. The first sort of happiness described by the Buddha he called Samisa Sukha, which is a happiness derived from owning material possessions such as money or jewelry. In a capitalist society, the myth is perpetuated that the more you own, the happier you will be. In reality, however, this sort of happiness is impermanent and unreliable, and in the long term will bring suffering in life, when the owner is inevitably separated from those prized possessions, leaving them in a state of anxiety, worry, grief, pain, or loss. The pain will one day overwhelm all the satisfaction they ever had from owning the possessions in the first place, which is why the Buddha taught us to regard our possessions as only being on loan in our lives. The second and superior sort of happiness described by the Buddha, which he called Niramisa Sukha, is happiness that comes from inside us and which does not depend on material possessions. This sort of happiness can be attained by the practice of virtues like generosity, keeping the precepts, and meditating. It's not happiness that distracts us from our suffering, but the happiness of overcoming our suffering. It's an expansive, enduring, and transformative happiness which we would want to share with others, and one which will eventually pave the way to our journey towards nirvana. The cultivation of generosity allows us to distinguish clearly between these 2 forms of happiness. When the happiness of giving something away brings more happiness than keeping it,
As we have so clearly seen with the offering of the midday meal here today, this shows that you are coming close to the Niramisa Sukha, or inner happiness idealized by the Buddha. So for the part all of you played in offering the midday meal here today, monastic community would like to rejoice in the merit of all joining today's ceremony. And at this time, monastic community would like to put our hands together in a gesture of prayer as we call down the spiritual perfections of the Triple Gem, the Buddha, Dharma, and Sangha of the Pacceka Buddhas and Arahants in Nirvana, together with the spiritual perfections of all the root teachers in the Dhammaka tradition, whether it be the great abbot of Wat Pak Nam, Pasi Charan, who was the rediscoverer of the Dhammakaya meditation tradition, whether it be our main teachers in Thailand, the Venerable Dhammajiyo and the Venerable Tachiwo, spiritual perfections of all the monks in the monastic community who have conducted themselves in strict accordance with the monastic code of discipline throughout their time of ordination, and the spiritual perfections of the Master Nun, Kunyai Maharatana Upasika Jankanuk Yung, the founder of our main temple in Thailand. May these spiritual perfections come together with the merit of generosity from offering the midday meal here today, with all your past merits from participation in the temple activities down through many years or decades that you have supported the temple, and those that you intend to cultivate further in the future. May all these spiritual perfections and merits come together as a bright, clear sphere of merit at the center of yourself that will help to protect you from all manner of misfortune, danger, suffering, and sickness in life. At the same time, may these merits act as a magnet to attract into your life all manner of good things, whether it be long life, health, success, happiness, fulfillment, good complexion, or quick-wittedness. Wherever you travel, may you have safety and protection in every place. Wherever you go, may you receive hospitality. When it comes to time for you to meditate, may you be able to easily attain peace of mind, attain the inner sphere of the Dharma, attain the body of enlightenment, and eventually to reach the wisdom of Dhammakaya. For those of you who would like to dedicate merit for loved ones of yours who have already passed, may these merits reach those loved ones where they have been reborn, to help to ensure for them that they enjoy happiness, radiance, and ever-increasing refinement in their new life. At this time, the monks are about to give the blessing in the Pali language. For those of you who have prepared water for pouring in dedication to loved ones who have passed away, you can pour that water during the first part of the blessing. Otherwise, put your hands together in a gesture of prayer and make your own wishes for yourself or others as you hear the Pali blessing now. เตรียมกดน้ำอุทิศส่วนกุศลแล้วก็รับพรพระสืบต่อไปนะยะถาวาริวหาปุรังภริปุเรนทิสาครังเอวังเอวะอิโตทินังเพทานังอุปกาปติอิจิตังปัจจิตังตุงหังคิปะเมวะสมิจตุสาเปภูเรนทุสังคภาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาวิวัจจันทสาปโรโกวินัยสัทุมาเทปวัตวันทารายโยสุขีทีคายุโคภวสปิยติโยวิวัจจันทสาปโรโกวินัยสัทุมาเทปวัตวันทารายโยสุขีทีคายุโคภวสปิยติโยวิวัจจันทสาปโรโกวินัยสัทุมาเทปวัตวันทารายโยสุขีทีคายุโคภวะอภิวาทนาสีเลสานิจังวุฒธาปจายโนจาธารธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังภาลังรัตนาทยานุภาเวนรัตนาทยเตจะสาตุกโรกปยาเวระโสคาสาตุจุภาทวะ
อเนคาอันตรายาภิวินาสันตุเสสะโตจยสิทิตานังลาปังภาคยังสุขังปลังสิริอายุจวันโนจะปวยกังวุฒิจยสุขสัจอายุงจะจีวสิทธิปวันทุเทปวัตุสาปมะกลังราคันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุปาเวนัสสัทธาโสทิปวันภวตุสาปมังกลังราคันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุปาเวนัสสัทธาโสทิปวันทุเทปวัตุสาพมังกลังราคันตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันทุเท May I invite everyone to recite a verse to pay homage to the triple gems all together. อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิพุทโธเมลาโธ Buddha is our refuge. สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมโมเมนะโธ Dhamma is our refuge. สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังโฆเมนะโธ Sangha is our refuge. May I invite everyone to pay respect to the monastic community by bowing 3 times. Bow, bow, bow. May all of you be blessed with happiness, success, and prosperity in life, and fulfillment in every good thing you wish for now and forevermore. ให้บุญนี้คุ้มครองให้ทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานในวันนี้ได้เข้าถึงทางนักเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญโดยง่ายเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรมเถิดสาธุ May we all together pay respect to the Lord Buddha by bowing 3 times. Bow, bow, bow. ร่วมตั้งจิตวัฒนาบุญซึ่งกันและกันนะครับ